Talwin, el duende invisible, tenía un invernadero escondido en un rincón que nadie más conocía. Solo tenía 4 plantas cultivadas, porque el duendecillo era tan pequeño que le costaba muchísimo reunir tierra para sus macetas y tenía que transportarla pizca a pizca hasta el jardín. Pero aunque solo fuesen 4, las plantas de Talwin eran las más hermosas que jamás hubieran existido. Sus tallos eran delicados y altos, sus hojas anchas, de un verde precioso, y de su parte superior brotaban muchas flores blancas enormes con estambres color plata. Cuando Talwin aparecía, las plantas siempre lo recibían balanceándose en un animoso baile de bienvenida. Talwin tenía 2 secretos para lograr que sus plantas creciesen tan bonitas y fuertes. El primero era cuidarlas con mimo. Cada día el duende dedicaba gran parte de sus horas a cuidar su jardín con delicadeza y cariño. Era algo que le hacía muy feliz. El segundo secreto era el agua con el que las regaba. Todos los anocheceres, Talwin cogía un pequeño cuenco de cristal y volaba hacia la estación de tren. Como era invisible, se acercaba a las personas que recibían con abrazos a los viajeros que volvían de sus largos viajes y recogía 4 lágrimas de felicidad de sus mejillas. Luego regresaba a su jardín oculto y regaba a cada planta con una de las lágrimas. Una noche, Talwin encontró una semilla en el suelo del parque. El día anterior había conseguido terminar de llenar de tierra otro macetero completo. Así que, deseoso de sembrar una nueva planta, se llevó la semilla a su invernadero. La colocó en la maceta, la enterró con dulzura y agarró su cuenco para ir a buscar una lágrima más a la estación. Por desgracia, Talwin no se había dado cuenta de que era tan tarde que ya hacía tiempo que los trenes habían dejado de llegar. Tendría que esperar hasta el día siguiente. Frustrado, el duende regresó cabizbajo hacia su hogar. Sin embargo, por el camino divisó a una persona asomada a un balcón en un 7º piso. La persona contemplaba la luna llena con lágrimas de emoción en los ojos. Talwin voló veloz como un relámpago y recogió una de las lágrimas con el cuenco. Muy ilusionado, regresó al invernadero y vertió la lágrima sobre la nueva semilla. Sus labios se curvaban en una sonrisa de satisfacción por la idea de tener a una nueva amiga en su jardín. Lo que Talwin no se esperaba fue lo que sucedió en cuanto la gota cayó. El duende contempló anonadado cómo, del círculo de tierra húmeda que había quedado en el centro, emergía de inmediato un pequeño brote verde. Era muy pequeñito, del tamaño del mismo Talwin, pero ya tenía 3 hojas redondeadas y una espiga alta y robusta. La espiga se curvó hacia el duende. Parecía que le miraba fijamente. Entonces, para su sorpresa, el brote le habló. «Tú has sido quien me ha traído esta gota de agua. Te debo la vida y mi eterna gratitud», dijo. «De todas las plantas de mi jardín, eres la primera a la que escucho hablar», comentó Talwin, profundamente asombrado. «¿No es maravilloso? Me alegro mucho de poder charlar contigo». «¿Las demás plantas no hablan?», preguntó el brote. «Tal vez sea porque nos has regado con aguas distintas». Talwin y la planta conversaron hasta muy tarde. Cuando el duende estaba tan cansado que los párpados se le cerraban sin poder remediarlo, se fue a dormir. A la mañana siguiente, Talwin fue a buscar 5 lágrimas a la estación. Cuando se asomó a su invernadero, descubrió que el brote había crecido muchísimo durante la noche. Era ya casi del tamaño de las demás plantas, las cuales habían necesitado años para llegar a estar tan crecidas. «¿Has visto qué rápido crezco?», dijo la planta. «Soy una planta fuerte y llena de vida. Por eso tengo que pedirte que no me riegues con las mismas lágrimas que usas para las demás. Me da miedo que eso me haga perder el habla y me convierta en una planta normal como las otras. Eso sería muy triste. Me imagino lo solo que habrás estado hasta que he llegado yo, sin nadie que te respondiese». «Ellas siempre bailan cuando me ven, pero me siento mucho mejor ahora que puedo hablar contigo», confesó Talwin. «Yo te daré compañía y comprensión», prometió la planta. «A cambio, ¿podrías traerme más tierra? No necesito más agua para crecer, pero sí un poco más de tierra». Talwin pensó que si iba a buscar tierra al parque, solo podría traer una pizca muy pequeña. Así que cogió un poco de tierra de las otras macetas y la puso sobre las raíces de la nueva planta. Si solo cogía un poquito a cada una, ni siquiera lo notarían.
Al día siguiente, la nueva planta ya era más alta y frondosa que las demás. No tenía flores, pero era tan verde y fuerte que parecía mucho más hermosa que las otras. «Cada día estoy más grande, y todo gracias a tus cuidados», dijo la planta. «Es una pena que las demás plantas no te agradezcan todo tu trabajo. Debe de ser desalentador para ti, después de cómo te sacrificas por ellas». «La verdad es que siempre deseé que pudieran hablarme y darme las gracias», admitió Talwin, «pero entiendo que no pueden hacerlo». «Pero decir gracias no es la única forma de mostrarte agradecido», comentó ella. «Ellas ni siquiera se molestan en vigilar que sus hojas no se caigan al suelo. No hacen más que darte trabajo sin importarles tu esfuerzo». Entonces, Talwin se dio cuenta de algo en lo que nunca antes se había fijado. Era cierto que el suelo del invernadero estaba lleno de hojas caídas y pétalos secos alrededor de las demás plantas. Por un momento sintió una punzada de rabia al pensar en todas las veces que tenía que limpiarlas, y deseó que las plantas se preocuparan un poco más de no ensuciar tanto. La planta nueva seguía necesitando más tierra, así que cogió un poco más de las demás macetas. Cada día que pasaba, la planta nueva se hacía tan gigante que se acercaba cada vez más al techo de cristal del invernadero, y tan ancha que acabó por tocar las paredes. Las otras plantas parecían molestarse por ello, y cada vez estaban más mustias y consumidas. Ni siquiera regándolas con 2 lágrimas cada día se dignaban a recobrar las fuerzas y a dejar de tirar al suelo hojas y pétalos sin parar. Mientras todo esto pasaba, Talwin hablaba y hablaba con la gran planta durante horas, desahogando su frustración. «No entiendo por qué le dedicas tanto esfuerzo a algo tan inútil», le decía ella. «Yo puedo crecer sola siempre que tenga tierra, y ellas ni siquiera quieren seguir creciendo». Talwin acabó descubriendo que cuidar de su invernadero ya no la hacía feliz. Casi sin darse cuenta, dejó de ir a buscar lágrimas a la estación. Y un día, las otras plantas se marchitaron. El duende contempló entonces en silencio sus tallos mustios en el suelo. Apenas les quedaba tierra en las macetas. La gran planta se ramificaba en todas direcciones, enmarañada y retorcida como una enorme telaraña, ocupando casi todo el invernadero. «Ahora solo te quedo yo», dijo la planta. «Nadie más espera tus cuidados. Nadie más puede verte o oírte en este mundo. Estás solo, muy solo, pero tranquilo. Yo sigo aquí». Y entonces Talwin miró a su alrededor, a las paredes de cristal de su invernadero, a los restos de sus plantas, a sus herramientas apalancadas en un rincón. Y donde antes siempre hallaba felicidad, no encontró nada más que vacío. Y cuando miró a la gigantesca planta, se dio cuenta de que la amistad que los había unido también estaba hecha del vacío más solitario. Talwin se fue a dormir, aunque sus ojos, abiertos como 2 orbes, se negaban a cerrarse. Cuando se levantó de la cama, regresó a su invernadero por pura costumbre, y descubrió que la gran planta ya no estaba allí. Desesperanzado, alzó el vuelo y se dirigió hacia el balcón donde le había robado aquella lágrima a la persona que contemplaba la luna. Quería conocer cuál era el origen de esa lágrima, para así comprender cómo podía deshacerse de aquel angustioso vacío. Pero cuando llegó al balcón entreabierto y entró en la casa, halló un hogar abandonado. Todavía quedaban algunos muebles y fotos por los rincones, pero era obvio que la persona que lloraba bajo la luna ya no estaba allí. Y cuando ya se iba, Talwin pasó ante un espejo. Al ser invisible no podía verse reflejado. Sin embargo, en el lugar que se suponía que ocupaba su corazón, un amasijo de raíces oscuras se enroscaba y se aferraba a su interior, extendiéndose poco a poco por su cuerpo. «Ahora somos lo mismo», escuchó una voz helada en su cabeza. Talwin dejó caer la mirada, y con ella los brazos, la cabeza, las alas. Aterrizó sobre sus pies en el suelo con un golpe seco.
y entonces dejó resbalar una lágrima por su mejilla. Una lágrima vacía que comprendió muy bien.